Palun, 8 minutit! Aitäh, austatud eesistuja! Austatud peaminister! Austatud kolleegid! Eesti riik taastati riikliku järjepidevuse alusel kõikides tema tunnustes, kaasa arvatud riigipiir. Ja vähemalt ühes asjas oleme me läinud edasi minu suureks üllatuseks. Ma mäletan väga hästi, kui siin samas saalis Reformierakonna välisminister ja hilisem presidendi kandidaat Kersti Kaljurand, Kaljurand teatas selle sama küsimuse peale, mis ma täna peaministrile esitasin, kas Eestile kuuluvad Petserimaa ja Narvatagused alad on okupeeritud või mitte. Ta teatas, et ei ole. Täna peaminister on juba edasi arenenud ja jõudnud aru saamale, et tõepoolest on. Millele siis tugineb see arusaamatu himu loovutada okupeeritud Eesti alad meisse varjamatult vaenuliku riiki? Ma ei tea, tõtt-öelda ei tule meelde ajaloost mitte ühtegi sarnast pretsedenti, kus rahu ajal ükski riik oleks vabatahtlikult teinud ettepaneku teisele riigile, et me loovutame tasuta endale kuuluvad alad. Meie naabritest rääkides, jah, Soome oli sunnitud loobuma Karjalast, Sallast, Vetsamost, aga see oli relvaähvardusel. See oli peale seda, kui nad olid need alad kaotanud sõjas Venemaale. Meie ei ole midagi kaotanud, meie tahame ise ära anda. Ja milliseid põhjendusi me siis kuulsime siin? Suhted paranevad, piirid peavad olema paika pandud. No kuidas nad paranevad? Kuidas see annab meile mingisugust julgeoleku garantiid, kui me teame, mis toimus Gruusias, mis toimus Ukrainas, Venemaa, kes ühtegi rahvusvahelist lepet ei täida, kui ta seda ei soovi, tema jaoks kõik need paperid, kõik need allkirjad ei maksa mitte punast krossigi. Läti loobus enda okupeeritud aladest. Kas see on grammigi võrra parandanud Venemaa ja Läti suhteid? Ei ole. Ja peaminister siteeris siin põhiseaduse paragraaf 122, mis ütles, et Eesti maismaa piir on määratud Tartu lepingu ja teiste lepingutega. Jah, tõepoolest. Ongi nii. On määratud. Tartu rahulepinguga on määratud ja Tartu rahuleping täiesti punktuaalselt loetleb selle piiri ülesse, selle kivi juurest, selle oja juurde, sealt selle talu juurde ja nii edasi. Ja kui me seda muudame, tühistame ühepoolselt enda soovil, siis tähendab just seda, et me tuleme vastu ja nõustume Venemaa argumentidega, et Eesti ei ole õigusjärgne riik, et me oleme just kui uusi tekkeline riik. Ja see tähendab seda, kui me ilma viite, et Tartu rahulepingule mingisuguse piirilepinguga sõlmime, siis tühistame me ka Tartu rahulepingu. Seda on täiesti selgelt ka õiguskantslerid välja öelnud eelnevad. Ja see tähendab ühte asja veel. See tähendab seda, et kui me loobume Tartu rahulepingust, siis kuulutame me ka täiesti tühiseks selle sätte, milles Venemaa lubas tunnustada meie riikliku iseseisvust ja puutumatust igavesteks aegadeks. Kas seda me tahamegi? Piirileping olevat tehniline dokument, no antke andeks, tehniline dokument pärineb hoopis kuskilt teistest sfääridest. Me võime seda praegust ajutist kontrolljoont, mis jookseb mööda ebaseadusliku ENSV piiri, nimetada tehniliseks, aga mitte seda, mis on paika pandud Tartu rahulepinguga, mis on saanud rahvusvahelise tunnustuse, mis kuulub täiesti lahutamatult Eesti vabariigi ühe alustala juurde.
see ei ole tehniline dokument ja see Tartu rahuleping kehtib täna, vaatamata ükskõik millistele vastuargumentidele. Peaminister rääkis ka seda, kuidas kui puudub piirileping, millised segadused võivad tekida, mingi kodusõja oht, nii nagu Ukrainas ja nii edasi, no antke andeks. Me oleme näinud neid ohtusi 1993. aastal, kui taheti kirde Eesti autonoomiat luua, mille eesmärk oli ju tegelikult ta Peterburi ja Venemaa haardesse ära nihutada. Kui me teeme selle leppe, siis ei tähenda see absoluutselt seda, et midagi ei võiks tulla ka tulevikus, eriti kui me näeme seda massiimmigratsiooni, kus meil iga aasta tuleb tuhandeid ja tuhandeid inimesi juurde just nimelt idariikidest. Miks ei võiks Putini režiim neid ülesse ässitada ja väita, et meil on siin kodusõda või mis iganes ja tulla neile siis appi. Ja ma tahaks näha, kuidas see nii ütelda tehniline lepe meid siis peaks kaitsma sellisel juhul. Ei, kaitseb just nimelt riigi kaitsejõud, meie liitlased, meie sisemine julgus ja sirge selg, mitte lihtsalt anda tasuta ära peaaegu Saarema suurust tükki Eesti maast, kus on tohutud looduslikud maavarad, kus on põlevkivi ainuüksi sellises ulatuses, kui tänase kaevandamise mahu järgi teha sellest diiselkütus, siis jätkuks meil peaaegu kolmveerand sajandiks. Me oleksime täiesti sõltumatud sisseveetavast toorainest ja nii edasi ja nii edasi. Nii et ma olen seda väga tihti meenutanud vana roomlaste ütlust kui Bono, kellele see kasulik on ja paraku selleks, et näha mingite protsesside tagamaid, siis tulebki tõdada, et kindlasti mitte Eesti riigile, vaid vastupidi nendele, kes tahavad Eesti riiki ja riiklust hävitada ja rikkudes meie põhiseadust, mis ütleb, et Eesti territoorium on ühtne ja jagamatu ja mille kohta professor Jüri Uluots, kes on üks selle sätte autoritest, ütles, et see tähendabki sõnalt just seda, et Eesti territoorium on ühtne ja jagamatu ja siit ei tohi mitte jalatäitki ära anda. Nii et kui te soovite põhiseadust muuta, või piirilepingut sõlmida, siis te peate põhiseadust muutma, selleks on vaja referendumit, aga kõik küsitlused, mis siiamaani on tehtud sellel teemal, näitavad täiesti vaieldamatult, et Eesti rahva enamus on vastu sellele täiesti põhjendamatule tasuta loovutusele ja argusele ja argudel ei ole tulevikku. Aitäh!